Aide Akashvani Kehui Station peting kidin sua Zeliang program bam di ze, henai hachi gum saplene rang gai ze, keraibe nai ha peke kenlangbe dung, Prime Minister Narendra Modi rang kechu, democracy au mi kechat na, rang lu kebui, hesiu, peu lu kela, zai ge lei rang gai, Director General of Police, Rupin Sharma rang kechu, mi de tei kechat, nzeu, zai ga de mipui de kenlum de tei ndi si mai kesia, kebam rang si gai, na NPF Legislature Party, muiteu, Kuzo Luzo Nino rang kechu, Uniform Civil Code, kai kegai de au, tribal medung zai na, ke i dung de, tei nsia di kera, ge lei rang gai, hachi pelane, Prime Minister Narendra Modi rang kechu, democracy au, mi kechat na rang lu kebui, hesiu, peu lu kela zai ge lei rang gai, nzene Washington DC ga de US Congress session kebam ga guang e Modi rang kechu, India na US au democracies ha, teilia kechu tei zie lei gai, pa rang gai India na US nchat le, kideube dage chaineu ke i peu zie na, chaineu dage kideu ke i peu zie lei rang gai. Modi rang kechu, deudibe li kedi dau anui gu institution dung de li, li di mai sia, henai modern India ga mipui ne chaineu ke i gage sau gai beu bam lei gai, India hesuamiak de au mipui de kemmi peu kechu renne ma, mipui ne teusua e, mâtei hemi e, mipui ne lamraibe tei kebam ge lei rang ndulia gai. Modi rang kechu India gu hesuamiak au pro planet progress, pro planet prosperity, na pro planet mina teiluk kera lei rang gai. Prime Minister rang kechu, aide hereu ha ge de ma, dede chide ngua sia dime ne, keresiu lu kela, ge lei rang gai. Hezai kelua na mina, keherei di kela de tei ntak lu kera, anui pelane de tei mai sia lei. Director General of Police Rupin Sharma rang kechu, mi de tei kechat nzeu zai ga de, mipui de, kenlum de, tei ndi si mai kesia, kebam rang gai. Nzimne, Mahila Thana gu seminar ga, National Commission for Women, NCW, ne Nagaland State Commission for Women, NSCW, na Dimapur Police Commissionerate de nchat le, nchung kegai ga de samrang e, Sharma au mipui de, tei keherei kela ha ga de, mina dage rang nriak liak kegai, ta ketei de pekenlang kebam rang si gai. Pa rang kechu, mi mkai guang kedi dau, mipui de kekam, kega ha, mipui mzeu na, kemneu ga de, gumbeume de, mipui ne petau kemak, tei kedi dau gum kebeu dung, tei ndeu gai, tei keherei kedime de, ngau nggia lu ta di kela dung ga de, nzia lu kera, mina de peu, chi kelu, pekenlang kebam rang nting gai, mipui keheibe de policeme dage, ranglia kela de, tei mku gai chai, mâ tei li lu bui lei, rang gai. Sharma rang kechu Nagaland Police au, mi de tei kechat ha tui kechu ga nneiset kebam rang gai, pa kedime de mâ ha kekie ge ga de, tei senne lu lok ku gai. Penui ta au mi de tei kechat de, tei ntak kelu renne ma dede, mina nlum lu kebui, tei lu kera ne, NPF Legislature Party, muiteu, Kuzo Luzo Nino, kentak chia lang dai ne benai, rang kechu Uniform Civil Code, kai kegai de au, tribal medung, zai ki i dung, de tei nsia, di kera ge lei. Nino au kelungme, nzeu na, kensam de na National Integration ai kena de Uniform Civil Code UCC de togua kebam ha, kemlang ge lei ngau gai. Deudi pelane ga, hema de tew kereu di kera force tei di lei chai. Chide au, ngau rau na ngua sia kera, tei kebeu lei rang si gai. Legislator rang kechu, Uniform Civil Code tribal dage kai kegai, au penui kelung, zai tei ngga di kera ge, mâchat chi kemak na mina kemak lei gai. Mina kenang de chi e, nzeu na, tew kensam de si e, pe kenang de tei ngga kelu, peu lu kera, anui tei lu kebui, de ketew gai na, heleu de ra nchu kechu gage, mi ta tei gai lu kera rang gai. UCC kai kechu au, mina kechamme, keregui na kenlum, de tei ngga kedi, kerai de tribal communities dung de, penui zimne, hezai tei cham kemzeu Article 371A me de Sixth Schedule kemzua dung kaibeu pua kebam, penui zai, pe keyi na penui tei kela dung de gum na tew mchu lu kera ne kaibeu pua bam, NPF muiteube rang kechu, legislature ge na, Nagaland ga de langkegaime ge kechum za pa petâu kemak tâ chi kemza dung ’nlai ’ngking ring kegai tei. Agriculture and Farmers Welfare Minister Narendra Singh Tomar au PM Kisan mobile app ge ’mkei gai. Chidau samrang e Tomar rang kechu PM Kisan au scheme kehechi ge chide hetâme dage hekak tatme zing e kenghabeu kela ge scheme aide central sorkari gu iset kechu ge na deutcheu ’nghatew e centre be hetâme crore 8.5 ge dage kaibeu kera bam di da. Penui gu KYC teichang keluchai aipau app ga de hetâ ketame kemdei ga lungkelame eKYC de penui zu scan tei lu bui da. OTP me de Mizoram nîmsuame ne. Aide Akashvani kehui station ga de rang gai bam hachi aide News on Air app na YouTube channel AIR News Kohima ga de kingnei lu bui. Dimapur Municipal Council, DMC, be Dimapur Urban Council Chairman Federation na GBs Union Urban Dimapur de petâu kemak gage kehera puagai kechu na mina kebam nidung ga tei hera kechu dung pie kera ’nlumbeu di da. Hezai ’nnei kemakme mau ’ntingset kera ne DMC Administrator W Menpai Pom hezai kai kegai ga de teiluk keraibe rangkâng 1000 su ze, kenabe ga rangkâng 2300 dau 5000 su ze, pa rang kechu receipt teibe ze records kai ’mzeu ze na DMC dage hekei ramsang reports kai ze, rangkâng hekuâ kelu chide tew wards na colony dung ga tew hezung bam na mâtei kemchi tâ zimne tei ze, mâtei hera na rale heling kegai dung ne dui lampui kap die, heni kehena dung ga dui sung kedi tei bam. DMC rangsi e kehera hekuâ kechu tâ tei kebam kak ga de kat ga mie hekuâ kechu tei bam chine rale punggi kela gari gage mechai kehera kai hekuâ lu kera nidung gage kai lu lau rangsi gai. Langna ne mâtâ tei kehemik lu kera kehetew tarim de Post Harvest Management and Processing Office de kechu ga de ’nzene Saniswaka ga de kehetew tarim ge bam lu. District Fishery Officer Peren C Dori Manthan rang kechu district ga heka ’nri kechu tei ’ngkingsi lu kera ne kehetew tâ chide kemdeu ge lei. Chide helila ketei tâ mâkam tei lu kera bam tei ’mpat kechu na district ga mâ leu ne tei hemi si kelu tei lu kera ne kagai e tei bam. Langna ne kehetew tâ chide heka let tew tei kelu niadung keyi hetâ kechâmcham tei kela dung teilia ze. Deputy Inspector General, Criminal Investigation Department, Police Headquarters Kohima, Doctor KPA Elias, Cyber Crimes ge teidi kera ga de mi katei ’nriak bam kelu de pekemlang kebam rang ’nting gai. South Zolai College, Jotsoma ga de Combined Annual Training Camp ge One Nagaland Girls Battalion, NCC ne tei kebam ga samrang e Elias au dai ’nzua cyberspace be tew mau lubuibi kechu saulia dung ’nzi gai. Pa cadetsme de ’nriak bam lu na cyber protocol de tew bam lu na penui kilungme zangname na hemadung dage rang ’nriak lia kechu dung teizang gai kera kechung gai. Directorate of Higher Education rechi gai kepeime na kepeiki dung na hostels dung dage Post Matric Scholarship ST kepeime ziemne tei kela mâdung ge teili dai, teili die bam chide funding agency ne tei kebam peuchi gai. Minister of Tribal Affairs be chide tew hetâ tei kera ne saulia zaidung tei hechang kelu tei lu kelak mangau rangkâng lak 2.50 de au chide ’nzua bam ze na stipend 15 zie dung de ngua ’nzua ze da de mi ’nzua chang kemak kepeime penui gu stipend be tei ’ngkiepua day scholarsme ziemne rangkâng 2200 na hostel ga kebamme ziemne 9600 peu lai bam. Deuseu ga, deuseu lungga na heguale kepeiki leune sorkari na private dung ga ge scheme chide tei lu bui. Saulia zai teikamzeu dung Directorate's website www.highereducation.nagaland.gov.in ga de pi lu bui. pekie kenlamedung pia ge pei gai dai ze. Prime Minister Narendra Modi rangkechu democracy au mi kechat na rang lu kebui hesiu peu lu kela zai gelei rang gai. Directorate General of Police Rupin Sharma rangkechu mi de tei kechat nzeu zai gade mipui de kenlum de tei ndisi mai kesia ra kebam rang se gai. Na NPF Legislature Party muiteu Kuzo Luzo Nino rangkechu Uniform Civil Code kai kegai de au tribal medung zai na keidung de tei nsia di kera gelei rang gai. Hachi e kade chang de ze, chu lei kinei lu ze.